Jotono no sari kaham, hwnkhe tini khe chwng sini ang mwtai tongo bwla, hwnkhe abo wngwi hwnkhe bazar hati kisa khlai tlangnai, khwna mwtai bwla. Hwnkhe nai tongdi bazar rogo thangkhe tam tam pai rok phunukgano, sini ang famous jalebi rok phunukgano do. Hwnkhe nai tongdi, thangwi tongo ang. Sok paikha ta khaito chwng bazar o naising naidi jalebi dogano, chini Kailasahar ni famous jalebi dogan phumo. Ang to yang hamjak se phai wngkha aswk saimaya kaham khlai. Oyang khaito talmon khlai tong, yang ni talmon bai Khowai ni talmon rok bisi solya do, nai naisidi ko jalebi gabon pore khai Romphe dogano o thalainai ta nai tongdi. Desi da mo? Ha, desi. Oyang rok khai bwswk la. Mo khai bwswk hen mo? এটা 1 কেজি নেব, 50 দিল। আচ্ছা, এটা 1 কেজি, এটা 1 কেজি নিমু। এদিকে 100 রাখিল। 5, এটা বুঝলেন, আমি এটা কমাই নি। এটা 60 টাকা জায়গায় আমি। এটা কি ধানের এটা? এটা। Hwnkhe tabuk khe chwng phol dogano phai sok paijak kha, mwtai rwna ba mane phol rok kisa tlang thangna hinwi pas jatini phol nangphu hwnkhe tamo hinani bo khai to yango thaisuk rok wngkha rok tamo rok bo nai tong soksani ang naidi do tamo manwi mungsa paina thang nai tongdi. Yang para o bo phaijak bwla ang abo wngwi khorang kese kese yang yang rokni kok rok khwnai tongkhana. Tophano ignore khlaidi abono, hwnkhe nai tongdi ani vlog no chaya kwrwi hai kheno logi ri tongbaidi do ani vlog no. Hwnkhe nai tongdi, eko naising naidi sokpaikha ang tabuk, naising naidi eko. Ayang bo khai to phol dogano ang khe yang tamo tamo khlai tong nai tongdi hi eko nihidi mono mwsaya balok sukha pa pa pa. Baksa khe torki torkoi de tamo hwno, baksa khe bo lok loki hwno, norok khe tamo hwnba kisa comment khlai sabaidi do. Mo je agi o pa mwsamani do, hwnkhe yang Kailasahar phai ekbar da duibar mwsakha, aboni pore tai mwsaya. Hwnkhe bazar o ma thaya emni khe ongkhorna bazar o ma thaya nugwi mwsaya ta, he diba? Hwnkhe tabuk khai to chwng naising naidi bo jaga sokpai tongjakha, hwnkhe para o phaikha ta, hwnkhe mo khe Singibil bazar hai khe khe thiyakha ta. Khai to chwng nogo tam hin khwna mwtaiya diba, hwnkhe jol, ikolai morok chikon jolpan chana nangphu, yang Kailasahar talmon tamjak naising naidi ko. Yang ni tamo talmon bisi ham wngkha bisi chaya. Khowai ni se naithok naithok pura kwchwng kwchwng tongbai. Eko jolpan, Romphe, talmon. Tei eko jalebi rok chini rok lukhlai laijak mwswkno. Tei khwna, khwna mwtai rwna ba. Tini chana nangphu hwnkhe be laio chalai sinai ta. Tei, ha? Tamo he? Tamo, tamo mo laio, khimna nang siya nang liya mo. Wngkha tamo yong buti buti hai. Do chai chai mangla kha. Tamo wngkha. Tari sidi kha, tari sidi. Phung kaham, hwnkhe Payali, sini kukui Payali, kok mankha na. Do ni hingra de, ni hingra de, sini o ham pujar nan tini khaita. Kok sagra ri hima se. Thengke kok sai tongma se, kok se, kok sagra de, adai hini kok sagra de. Kok sagra ri hima se, iko sagri, sagri, sagri dori. Tep sagri. Iko nin darai ni hino. Sagra de. Kok sagra de hima se. Ta mwlang mwlang nasik tong hala. Sagra de. Ma, kok mankha, kok mankha. Takhai kok mankha bo. Tam tam khlai lai tong masing nai di ko. Yang khai to tam mane. Romphe sai tong. Ulo mwtai rok rwphuru phunukgani tao khaino kisa kisa phunukha ta. Yang khai khe tiyar khlaikha. Tok rok bo. Masa kabui tongkho ayang o. Na, to kok saka de, teisa thachi bo kok mankha le. Ika, kok mankha pa, nwng kok mankha? Ha? Kok de mankha? Tam tam nang naidi do khum rok. Thaichuk bwlai to nango, bel bwlai, jamra rok. Ngai tang khaklo, manai bokong. O kok khum trang khai sotro mongol si khlai bwla. Naido ang tam khlaina phaikha, sini Hindu rok niyom khai kwbangma haya diba. Mo ang kok kwrwi da thaichuk, ui, tok ya thok twlangna nang ana. O thaichuk bwlaino sogwi se. Gura gura khe oro twlangna kho, hwnkhe gos bai sogwi naigena bwtwi bangno do. Yang bati bo boksajak nango bwla tini mwtai rogo hwnkhe ba. Bwtwi wng siro naigra nako. Sogwi ya kwnwi ro hangar kwlai gura gura khai tlangnai ta. Hwnkhe thangphuru thok tlang thangano hwnkhe phunukgano khlai baigra nako. Thogra namo na. Bwtwi wng phikha. Hangar chi chasuya kho de. Oho, sing suya kho. Te songna se nangan. Kubuino chini Hindu rok khe kam kwbangma mwtai hwnkhe mwtwi khlai di, tam khlai di, yakhai khlai di, hai de ba. Monte sogra na kha. Bwtwi bang nok sai balang liya de. Ama. Tauleng khna mangala kha. Ham puja hwnkhe to, swngkhe ham puja hwno do, emne khai wansa rok kok bai khe monsa puja hwno ta, borok lainai swng tini. Hwnkhe morok tambo nango hwno ta se. Nini bwtwi wngkha. Mo hangar wngbai khe eko. Mono tlangna ta. Mo tam rok khlai phunukgano do ang ulo. O kosom oro si chinno rw blai ka. Mo thaichuk kwlaini. Hangar kwlai tongmani ang. Mwtai arombo wngkha. Ei takhum bai rwlainai do chwng. Chini para noksa khe dabura mamang nung do. O khakolok rok kwrwi da, abono khai kisa kisa khe tanwi rwbai ta. Wngkha, ta khe mosla rok khogwi gana phang. Aswk tai phunukliya. Twi bo kwlai tongkha, naisik naidi ko. Ani mosla rok ready khlai pai khakolok bai, khakolok bai songnai. Tei moso khe gura kwrwi kha, pata puta se phungla nang siwano. Naisik naibai de, tabukni cherai rok bwswk VIP hai de ba. Tam hwnani rompheni, rompheni prosad rok su si chanai kwrwi. Chini phuru khai mairumni prosad se bwswk khai chalai chwng, naisik naidi. Chanai hai kwrwi, kuai khaini hai kok kwthang kwthang rw nang do. Naisik naidi, tam chaya gwja sido mukhai do chana motor chomjak do. Gai maimung rok songra nakha ang ulo phunukgano. Tam chalaiya gwja saisi molong liya eko. VIP, VIP tabuk cherai rok chwng kai da morokno pura sap sap kai chai. Khibe da agi wani heri kuruk rok naikra rok kwbang kwbang tong khe to ang khe naikra thokjak naikra chagra nako hwnkhe ulo maimung rok songkhai malai do ani mosla to ready ya diba omo cherry kaisa chaini nako cherry bai naikra kaisa chaini ni ang khejur kaisa chasigo maimung rok songkhai malai no songphuru. Mui rok songphuru kai phunukma se pok sugui ekebare eko motor rwui takhum bahan hwnkhe tai awanwi rwkha ta tei khakolok bai songmano kisa phunuk rwi suwang ta do. Eko khakolok bai songma khe bwtwi tongkha nai naigra nako. Eko. O, rwdrop siko wngkha yako. Ang songliya do mo khai. Hwnkhe motor bai awan rwkha ang no songkha ta hwnkhe. Ma len chakro nungphuru kisa. Ham pujani. Ham pujani berai phailaikhe gana. Kwpla tei swtwi mang tongo. Tamo swtwi gana bam tla tamo. Pen. Ha? Pen tongkho. Kanang dia te pen tho, tho, thalai gana, thalai gana, berai lai gana, ham pujani. Mokhai ke phone mang tangnani. Phone tangnani. Tamla, tamla. Hor Krishna de musa. Thok, thok. Yang hala. Kukulai kalamane pen. Tho, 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 tho. Thalai sinai, berai bekha ta khai. Tata, tho, tho. Himbai, himbai, himbai.